Berat lah. Air keruh. Ikan tak saya makan. Tak nampak. Mana haruan ni hadir ke? Oh, alhamdulillah baru je sebut. Oh, alhamdulillah. Baru saja sebut alhamdulillah. Woohoo. Haruan. Oh, mantap. Jangan terucuk. Elek. Alhamdulillah. Baru je sebut. Alhamdulillah. Mana grid aku? Jangan disangka air keruh tiada haruan. Ada ayat-ayat gembira. Alhamdulillah. Nganga. Nak suap ubat ni. Alhamdulillah. Oh, betul-betul kena sini. Alhamdulillah. Oh, lawa haruan ni. Curug tapi panjang dia. Alhamdulillah. Haruan geng. Ya, ada sana sikit. Air keruh Keruh nak apa air? Alhamdulillah. Dia pun makan. Sancur. Tunjuk muka sikit. Alhamdulillah. Sancur. Terbaik lah.